Амузеиқәа рыҵых захьӡу акциа ауаажәларра, еиҳаракгьы аҿар, адоуҳатә культура, амилаҭ рҭоурых, рҵас, рқьабз радыԥхьалара иазкуп. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵаратә амузеи аҭааҩцәа азалқәа зегьы ирыҩнысны ирбартә еиԥш аҭагылазаашьа рыман. 2015 шықәса рзы ари акциа хацнаркит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы. Убри инамаданы ҳаргьы егьи иааиуа ашықәс 2016 рзы ҳаргьы ҳалагеит. Аԥсны амузеиқәа имаҷымкәа имҩаԥыргоит ари акциа. Амузеиқәа зегьы акультуреи аҭоурыхи ирыхәшҭаароуп. Дарбанзаалак зҭоурыхи зкультуреи пату ззақәу амузеиқәа рахь зныкымкәа, ҩынтәымкәа инеир ахәҭоуп. Игәникылароуп уаҟа иҟоу, иану аҭоурых. Хаҭала Урыстәыла арратә операциа ҷыда амҩаԥгара Аԥснынтәи иалахәыз аибашьцәа иҭахаз ирызкны афотоцәыргақәҵа еиҿкаан араҟа. Уахь ааԥхьара рыман иҭахаз рҭаацәа рыуацәа. Адунеи аҿы аҭынчра аиқәырхара ианакәызаалакгьы, ҳАԥсны иқәынхо ажәларқәа жәытәӡа аахысгьы рфырхаҵареи ргәымшәареи раԥхьа иргыланы ианакәызаалакгьы, дарбан жәларызаалакгьы иахьрыцрымхьчоз ҳәа акагьы ыҟаӡамызт. Убысҵәҟьоуп иахьагьы. Иашоуп, ихьанҭыроуп. Аԥсны иқәынхо хыԥхьаӡарала иахьа ҳазхәаԥшуа ҳфотосахьақәа ҳанырзааҭгыло, даараӡа, даараӡа ихьаа ӷәӷәоуп. Аха ихацәоуп арҭ, ихацәоуп, наунагӡагьы ифырхацәазаауа. Изызҳауа, рхы зқәырҵа ҳдунеи аҿы, ҳа ҳадгьыл аҿы, ҳаԥсадгьыл мацара аҿы акәымкәан, адунеи иахьабалакгьы аилибамкаарагьы, аиашамра аҵыхәа ԥырҵәарц, егьа ихаразаргьы, егьа иааигәазаргьы, зхы-зыԥсы иамеигӡакәан ицаны иаҿагылаз еиҳау фырхаҵара, ӡбышьагьы зхәыцшьагьы амамзар акәхап адунеи аҿы. Рыԥсы ҭынчзаат, иахьызнеиз иазымԥшзаат. Аԥснынтәи Донбасс иеибашьуаз иҭахахьоу рхыԥхьаӡара 80-ҩык иреиҳауп. Ргәалашәара амырӡразы иеиҿкаау ацәыргақәҵа иҭабуп ахырҳәаауеит рҭаацәа. Қәҭарба Адгәыр Шоҭа-иԥа дҭахеит Авдеевкатәи анаправление, 12 август, 12 рзыҳәа, село Сергеевка ҳәа, посёлок Сергеевка. Командир взвода штурмовой группы был. Без вести пропавший ҳәа дыҟан. Ианвар азыҳәа даҳԥшаан, дааганы Аԥсны анышә даҳҭеит. Еиҿызкааз, убри арҭ зегьы иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит, ҳаҷкәынцәа ахьырхамышҭуа. Егьирахь абжьара иҵегь аҷкәынцәа уахь иаау Анцәа дырхылаԥшаап, рыԥсы ҭаны Аԥсныҟа игьежьу Анцәа иҟаиҵа. Жәларбжьаратәи амузеиқәа рыҵх иалахәын сынтәа Аԥсны ацәыргақәҵатә зал хадагьы. Араҟа еиҿкаан ҩ-хәҭак рыла ишаны, зыԥсы ҭоу алабҿаба ҳәа захьӡу аҭыхымҭақәа рцәыргақәҵеи аҳәынҭқарреи ауахәамеи ҳәа захьӡуи. Араҟа ишыжәбо еиԥш иҟоуп еицырдыруа афоторепортер Владимир Попов шықәсы рацәала иархив аҿы еизганы имаз иусумҭақәа, аха атема хадас иҟоуп араҟа ауахәамеи аҳәынҭқарреи. Аха ари адинхаҵара мацара аҭоурых акәӡам, ҳәарада, аҭоурых аныԥшӡом. Араҟа иҟоуп шаҟа ауахәама иадҳәалоу аԥсҭазаара ианыԥшуаз аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуаз апроцессқәа. Араҟа ижәбоит иарбанзаалак фотосахьак иаанкылан уахәаԥшызар, ҳәарада, уи аҭоурых даҟьоуп. Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ыҟан, еиуеиԥшым ахҭысқәа мҩаԥысуан. Ацәыргақәҵа даҽа ҩымчыбжь иаартызаауеит, аус ауеит ашьыжь асааҭ 10 инаркны 6-нӡа. Иара убас атәыла амузеи хада аҳәынҭқарратә музеи ашҟа имҩахыҵыр рылшон ауааԥсыра амузеиқәа рыҵх аҽалархәразы. Аԥсуаа ртрадициақәа, ркультура, рыхныҟәгашьа, рынхара, рынҵыра, ашәышықәса аҽыԥсахрақәа, зегь ахьаарԥшу иеизаз идырбан, ирзеиҭаҳәан. Амузеиқәа рыҵх далахәын Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Иахьа абра иаҳҳәоит, нас, ажьира ҳаԥшьа, амшаԥы ҳаԥшьа, иуеиԥшым ҳаԥшьақәа, аҩы ахаҭа иара Анцәа изкны есымша иахҳартәоит. Убри аҟнытә сара ахәыҷқәа рзыҳәан еиҳараӡакгьы аинтерес рымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟнытә иӡырзгеит, иаҳҳәап, зегьы аамҭак абри ҳара ҳтрадициаҿы аныҳәарақәа зегьы аамҭак-аамҭак амоуп. Еиҳараӡакгьы измам ҳәа иԥхьаӡо амшаԥоуп. Амшаԥы есымша аҽаԥсахуан. Убри аҟнытә сара убри еиҳа иӡырганы иаасырԥшит, избанзар, иара ҳаҩсхьеит, аха уи аԥхьа маи азыҳәан ала абри алаҵамҭа азыҳәан иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ныҳәак еиԥш абри аԥсабара нҿыхо еиԥш, ашәҭқәа нышәҭуа еиԥш, убри иааҳарԥшит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи иамоу аҟәшақәа зегь ирыҩнысны ирбар рылшон аҭааҩцәа. Аҟәшақәа реиҳабацәа досу ирыҵаркуаз еизаз ирзеиҭарҳәон, ишьҭыхын атемақәа. Уи ус унадыххыланы иҟауҵаша акы акәӡам, ус баша ани иҳәеит, егьи иҳәеит ҳәагьы узыҟаҵаӡом, атема ганы иахьынӡауа, наукала иҭҵааны иахьынӡауа уаҩҵас, гха змыхьуа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аха гхак шамаха иамҭаӡакәаны абас амҩаԥгара аус, аиҿкаара азыҳәаны аџьабаа рбеит, уи аганахьала ҳколлектив аусуцәагьы, аусуцәа дара рхаҭа еиҿызкааз ҳҵарауаагьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит. Амузеиқәа рыҵх ҳтәылаҟны амҩаԥгара традицианы ишьақәгылахьеит. Ари акциа есышықәса рхы аладырхәуеит аиҳабыратә абиԥара реиԥш аиҵбыратә абиԥарагьы. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.